Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng mơđung mơtă mơtăn hăng tơlơi yơh lĕ biă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta sui thŭn. Ta ƀuh laih kơ tơlơi kơnap, sa ta ƀu dưi weh đuaĭ ôh, lĕ ta kăn dưi ngă lơi. Yua mơ̆ng pă kơbiă, ayŏng adơi ƀôn sang, yua kơbiă mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta đing. Yua mă kơbiă mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta huĭ, mă tơlơi kơbiă tơlơi pơmĭn ta huĭ kơ djai. Anŭn ñu lu mơnuih lĕ, kâo ƀu huĭ ôh kơ tơlơi djai. Ăt lu mơnuih mơ̆ lĕ, kâo ƀu huĭ ôh kơ tơlơi kơnap. Samơ̆ amăng tơlơi ñu pơhiăp pha, ñu ngă pha, yua anŭn yơh ta tui pơtai hrơi sui blan, met wa. Yua kơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn đưm đă hlâo adih. Hmâo djai laih brơi kơ ta, hmâo kơnap brơi laih lĕ kơ ta. Anai rơnŭk ta anai kơnơ̆ng ta anai pơgaih phŭn ƀơ̆ng pôh đôč ta kăn dưi ngă lơi mơ̆n. Yua či ƀơi kâo hmâo mă tơlơi pơhiăp mơsĕ anai met wa. Tơlơi kâo pơhiăp anai, kâo mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ kâo ƀuh lu lu ană ƀôn sang ta anai lĕ. Ñu ƀuh nao hăng tơlơi prăk mah, ñu ƀuh nao kiăng hăng tơlơi mơak đôč. Lu mơ̆ ră anai ană ƀôn sang Dêga ta yua hăng tơlơi đaŏ, bah đôč yua hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ bruă ngă ñu hmâo yua tơlơi đaŏ ôh. Tui kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn pui mơi dŏ čar arăng anai, čar Thái anai, met wa. Čar Thái ñu hmâo đaŏ Ơi Adai lu ôh. Ƀơi yơh. Đa số phần trăm đôč đaŏ Tin Lành, đaŏ Công giáo. 99% ñu đaŏ kơ Phật. Samơ̆ tơlơi ñu đaŏ kơ Phật anai lĕ ih ƀuh. Ñu thâo jum mơnuih. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, ñu thâo yang ƀơi lŏn ala ñu đôč. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu dưi ngă gum gôp. Pơ ta lĕ thâo krăn Ơi Adai ôh. Ta ƀuh laih kơ Ơi Adai, thâo laih kơ Ơi Adai. Hmâo tơlơi hrăm laih ƀing ta. Đa mục sư, đa tiến sĩ, đa cao học. Anŭn yơh. Đa thần học. Hrăm abih bang yơh. Cao học kơ ñu, cao học tơlơi Jrai tơlơi hrăm ƀing tơpul, pơtô kơ pul mơnuih. Pơ ƀing hrăm thần học lĕ, thần học lĕ ñu, tơlơi ñu hrăm gah tơlơi mơyang. Ñu ƀuh lu. Samơ̆ tơlơi ñu hrăm lĕ, ñu hrăm ƀu djơ̆ ñu hrăm kơ ñu pô ôh. Ñu hrăm anŭn hrăm kơ kiăng pơdah pơư pơ arăng đôč. Anŭn sa čô anai abih bang met wa. Ñu khŏm ngă hlâo. Anŭn kah ta ƀuh. Đa ih ƀuh ană ƀôn sang ta anai, Dêga ta anai. Djơ̆ mơi ruă ruê, yua mă tơlơi soh. Pô anai mă pô adih. Đa ama mục sư đa. Samơ̆ ană biă hiư̆m pă, ñu pai. Pai ruă ngă soh lŭm tam kăn. Ama ñu ƀu dưi pơtô ôh hiư̆m pă. Ñu nao pơtô mơnuih lu adih ñu pơtô. Ană ñu hơčô đôč ñu ƀu dưi pơtô, ñu pơtô mơnuih tơpul adih, ih ƀuh. Tơdah ta ruê tơ anŭn lĕ ta lĕ hŭ mă tơlơi soh ayŏng adơi ta. Anai yơh. Yua mơsĕ tơ anŭn mơ̆ ră anai yua kơ arăng tưm mơnuih anai rơnŭk ta anai ih ƀuh. Tơlơi hiăp ƀu lĕ ta. Tơlơi ngă. Tăp năng ñu ƀu pơtô ană ñu pô, ñu pơtô ƀing ană arăng. Ƀu pơtô ayŏng adơi ñu pô, ñu pơtô ƀing mơnuih mơkŏn. Yua anŭn kâo ƀuh ană Jrai ƀe ta ră anai anŭn lu tơlơi kơƀah ta pô. Đa lĕ ƀuh ta anai ƀu hmâo tơlơi hrăm lah, ta hmâo tơlơi thâo ƀu djơ̆ ôh. Ƀu djơ̆ ta hmâo tơlơi hrăm, hmâo tơlơi thâo, Jrai ta ană ƀôn sang Dêga ta hmâo tơlơi tơgơi met wa. Hnư rơnŭk đưm đă ta hlâo adih ih ƀuh, Yuan ka trŭn, Mi ka ƀuh, Prăng ka nao. Hiư̆m pă. Ta hơdip pă ta nao tơlơi tlô. Djăp boh troh tơdơi ƀơ̆ng tơdơi hơdip mơ̆n. Ta hmâo sang anŏ, hmâo hma pơdai. Hmâo pui mơnŭ rơmô kơbao. Ta mơdrŏng tơ anŭn. Phrâo anai gơ̆ ta ƀu đĭ dơ̆ng ta pô lĕ rơgơi, rơgơi, rơgơi kơ ta Yuan ih ƀuh. Rơgơi, rơgơi ƀlŏr anai, rơgơi mplư anai. Kăng ih rơgơi anai, kăng ih mluk jai ih mŭt kơ bruă lŏn ala. Anŭn kâo ƀuh ră anai ayŏng adơi ta pơ Mi adih. Wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t pơ anih đuaĭ čưh anai lĕ, kâo ƀuh. Ƀing mluk mgu soh tơ djă bruă anai. Ƀing tơm lĕ rơgơi kơhnâo kơhnăk mơ̆ djă bruă ôh, yua kơ lĕ. Ñu lĕ luh Yuan plư abih bang yơh. Anŭn tơlơi anai ta ih thâo met wa, ƀu djơ̆ ih ƀu thâo ôh. Ih ƀuh, ƀu djơ̆ ih ƀuh ôh, ih ƀu dưi ngă ôh jing. Anŭn anai tơdah ih hmư̆ mơ̆ng tơlơi mơi pơhiăp anai abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ih pơmĭn, pơñen kơ lĕ. Mơi thâo mơi pơhiăp anai lu mơnuih hil kơ mơi. Mơi thâo mơi pơdah anai lu mơnuih pơrơmut kơ mơi. Cộng sản hil mơ̆, Yuan hil mơ̆ kơ mơi. Dăng ană Đê, ană Jrai ñu hil mơ̆ kơ mơi. Yua hơget? Hil mơi lĕ ñu yap mơi yap črâo tơlơi soh tơ ñu. Đa lu ayŏng adơi ta lĕ ƀuh ƀing ih anăm lĕ wă ñu hŏ Ơi Adai. Anŭn tơdah kơ mơi lĕ ruă ruih anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ƀu djơ̆ mơi ƀuah kơ Yuan, ƀu djơ̆ mơi ƀuah kiăng pơdjai pô adih, ƀuah pơdjai pô anai ôh. Mơi ruă ruih, čih čang bruă phung kơpul djuai mơnuih. Brơi ta thâo khăp, brơi thâo krăn, yua ta mơnuih ană ƀôn sang tơlơi. Ta ƀu kiăng ôh pơluč pô anai, pơrai pô adih. Brơi ta hơdơr glaĭ, alum kuar glaĭ ană ƀôn sang čar kơmar ta. Đa đa lĕ ƀuh kiăng hmâo hrăm ar lah, kiăng hmâo bằng cấp lah. Tơlơi anŭn bằng cấp hlơi ngă. Tơlơi phiăn hlơi dưm. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn ră anai tơlơi kâo wơ̆t kâo hăng ta ih, ayŏng adơi mơ̆ng sang plơi pla. Ta anăm lăng ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp, ih lăng kơ wĕ kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn hơnai ƀơi lŏn hơnai lu mơnuih thâo pơhiăp. Samơ̆ ƀiă mơnuih đôč thâo ngă. Hơnai ană ƀôn sang ta hơnai ih ƀuh. Ih ruă ruih, ih hơdip hăng tơlơi tơpă. Hiăp hăng tơlơi djơ̆, hmâo mơnuih kiăng hmư̆ ih ôh. Ih hiăp wĕ hăng tơlơi ƀlŏr, hiăp hăng tơlơi plư, lu mơnuih kiăng hmư̆. Lu mơnuih mơ̆ kiăng tui kơ ih. Yua kơ tơlơi lŏn ala anai yua bă hăng tơlơi răm rai. Bă hăng tơlơi jŭ sat. Bă hăng tơlơi soh sat, mĕt wa. Tơdah kâo lĕ ƀu djơ̆ tơ ih sem lăng lăng. Tơlơi anai. Ih ruai tơlơi sĭt hmâo pô hlơi lăng ôh. Anŭn kâo hmâo sa čô gơyut kơ mơi tơlơi dŏ truyền thông anai. Ƀah ayŏng ñu lĕ kâo pơhiăp anai, hiăp biă mă anai, arăng hmâo pô hmư̆, kâo hiăp anai, tŏh amĭ ama arăng tăm lu arăng lăng. Ih ƀuh mơ̆. Yua kơ tơlơi. Yua dah lŏn ala ñu tui ĕp tơlơi hiam klă, ñu tui ĕp hăng tơlơi soh sat anai yơh. Tơlơi hơdip ta mơ̆n, tơlơi hơdip ta. Ih ră pơtô boh hră thâm, pơtô boh hră tơlơi Mi, pơtô boh hră tơlơi Prăng, lăng kơ tơlơi kơ ta hrăm hră mơar anai arăng pơtô arăng hmư̆. Samơ̆ ih pơtô wĕ tơlơi hơtŏh. Ñu djă anăm yơh. Ñu ƀu wơr ôh. Tơ anŭn mĕt wa. Tơlơi anŭn yơh ană mơnuih ta lĕ mă mơ̆ng tơlơi anai yơh. Tơlơi hiam ta ƀu kiăng, ta kiăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Anŭn yơh mơi dŏ guah tlam ƀă ƀap, tlam ƀă ƀap anŭn yua kơ mơi pơhiăp. Yua kơ mơi mơđung, mơi mơđung kiăng tar ƀar mĕt wa ană tring čar kơmar brơi ta thâo plih, pih hơdră kơ tơlơi kơ ta ka ƀu dưi ngă ôh mơ̆ng đưm dih. Brơi mông anai ta ngă yơh. Bruă kơ ka ta ƀu dưi pơdah ôh, hrơi anai brơi ta pơdah bĕ. Bruă kơ ta ƀu thâo nao ôh, hrơi anai brơi ta nao bĕ. Čang jai ta hơdip mơla anai. Anăm lĕ ôh kâo anai tui ĕp tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh tui ĕp tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta mơ̆ng ih tŭ tơlơi iâu laĭ dih, mông anŭn ih hmâo tơlơi đaŏ laih. Kơnơ̆ng ră anai ih ngă tui đôč ră anai, ƀu djơ̆ ih tui ĕp tơlơi đaŏ ta. Đa lĕ kâo đòi quyền, nhân quyền, đa lĕ kâo đòi tôn giáo. Ta đòi tôn giáo ƀu hlơi, tôn giáo mơ̆ng ta hmâo laih, ta hmâo rơkâo ta. Ră anai ta ĕp kơ tơlơi geh gal ta pô, kiăng kual hơjăn. Anŭn brơi ta thâo mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua kơ rơnŭk Yuan ih thâo laih. Ñu mă tôn giáo, tôn giáo kơ ñu mơ̆n, nhân quyền, nhân quyền kơ ñu mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn ta ƀu hmâo thuộc quyền ta ñu ôh tơlơi đaŏ. Khă dah ñu thâo iâu laĭ pô anai, ƀu thâo iâu laĭ pô dih ta mơ̆n. Samơ̆ pih pang pô ñu lĕ kơnơ̆ng kơ đảng cộng sản ñu lợi dụng đôč. Ƀu djơ̆ ñu pơtô chính thức ih ƀuh ană ƀôn sang ta. Hrăm mơ̆ 2 thŭn, 3 thŭn kơp bằng yơh. Lĕ tŏng bằng ñu kơp lĕ ñu kơt ñu thâo pih hăn. Ih ƀuh. Mông dŏ ƀăn ñu hăn, ih mơ̆ ñu brơi ih dŏ djă pơhiăp ih. Ih mục sư. Ñu brơi ih 2 thŭn, ƀôdah 3 thŭn pih hăn yơh. Ñu bằng ih anŭn, ƀu hmâo tơlơi dưi, hăng tơlơi iâu laĭ arăng tơ̆ng tah, ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ ih ƀuh, lĕ anŭn đaŏ Ơi Adai ƀuh, hmâo. Đaŏ Ơi Adai lĕ sa čô mơnuih mă mơ̆ng tơdăm truh tha drơi jăn ñu, ñu ƀu thâo pih ôh. Ñu ƀu thâo pih hăn ôh tơlơi đaŏ. Kơnơ̆ng ih djai hĭ anŭn, ƀơi lŏn ala anai. Mông anŭn ih pih yơh. Samơ̆ ră anai tơ kơ ƀuh anai ñu bằng cấp ñu hmâo hăn tơ yơh. Đa 3 thŭn, đa 4 thŭn, đa 2 thŭn yơh mă hăn ñu. Tơlơi hăn Yuan pia hăn sử dụng ñu anŭn, tơlơi thẻ bằng cấp kơ tơlơi mục sư ñu anŭn. Kiăng tơ kơ ƀuh ruă ruê kâo hmư̆ ayŏng adơi anai, mĕt anai, wa dih ruă ruê anŭn. Kâo ƀuh ling lang mơ̆n. Tơlơi đaŏ ngă thâo pih hăn dơ̆ng. Anŭn ră anai kâo ƀuh lŏm ta ană čar kơmar ta lĕ tui sem, tui lăng ruă ruê, ta ƀuh lĕ đa pơhiăp tơ anai, đa lĕ kâo tui ĕp tơlơi đaŏ. Đa lĕ kâo tui ĕp kơ tơlơi gum gôp. Anŭn tơlơi đaŏ pă ƀơi, hlơi brơi tơlơi đaŏ. Tơlơi gum gôp pă ñu hmâo, tơlơi gum gôp mrô sa ta pô ayŏng adơi ƀôn sang. Ih khŏm ngă hlâo kah, arăng thâo kiăng đa ƀơ̆t lŏn. Tơlơi đaŏ, ih ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum dih ôh hmâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ih nao mŭt truh lu ôh hmâo Ơi Adai. Tơlơi đaŏ lĕ mơ̆ng ih pô. Đaŏ ih pô, pơtlaih ih pô, ngă tui kơ ih pô. Anŭn kơ mơnuih mŭt lŏn rơngu. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ arăng ƀu lăng ôh tơlơi pơhiăp, arăng lăng kơ bruă ngă. Pơhiăp anŭn arăng hmư̆ čang čê đôč, samơ̆ bruă ngă anŭn arăng tŭ bơni nanao. Arăng tŭ ƀuh thâo djru ană ƀôn sang anŭn tơlơi yôm. Yua dah hơdip mơla anŭn kơnơ̆ng tơngă hiam. Pŭ mơnuih ring gah, mơsĕ hăng pŭ Ơi Adai mơ̆n. Gưt, thâo luă gŭ, thâo tŭ jum mơnuih ring gah, mơsĕ kơ tŭ jum kơ Ơi Adai mơ̆n. Yua anŭn Khua Yêsu trŭn ala ñu pơtô ƀing ding kơna hiư̆m pă ană ƀôn sang ih ƀuh, čar Israel anŭn. Anŭn ñu lĕ kâo dŏ sang krư̆ ƀu hmâo pô hlơi nao lăng kâo. Kâo mơ̆n pă hmâo pô hlơi brơi asơi. Mơhao ia kăn hmâo pô hlơi lơi, sŭp ao čŭt hmâo pô hlơi brơi. Anŭn yơh mơ̆ ñu pơhiăp kơ ñu. Ih ƀuh. Anŭn ih ƀuh pin Khua Yêsu dŏ sang krư̆. Anŭn arăng hiăp Ơi Adai, ană Ơi Adai hiăp brơi kơ abih bang ană mơnuih ta brơi thâo. Đa lĕ ƀuh kâo đaŏ Ơi Adai, đôč kâo ƀu kiăng thâo krăn kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Pơ ayŏng adơi ih pô lĕ ih ƀu thâo krăn pơ Ơi Adai, ih thâo ƀuh ih lĕ ih đaŏ Ơi Adai. Tơlơi anŭn tơlơi ƀlŏr kơ ta pô pô mĕt wa. Mơsĕ anŭn tơlơi mơ̆ng tăp mơtăn ayŏng adơi mĕt wa khua mơdôn kâo khăp pap mơ̆ng čư̆ čang tơ ih, tơlơi yet lê, yang tơlơi gum gôp anai, brơi ta plih, bruă hơget ta, ka ƀu plih ôh. Tơlơi mơ̆ pơhiăp anai mơi lĕ ƀu hmâo tơlơi dưi, ngă mục sư, ƀôdah hơget ôh, mơi lĕ jing ană ƀôn sang. Hiăp tui kơ mơi, tui ană ƀôn sang ta yet lê. Mơi pơtă glaĭ tơm ană ƀôn sang ta tơña. Leh tơm ană ƀôn sang ta hmâo ƀuah. Anŭn kơ mơi yet lê glaĭ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn kâo khăp pap abih bang tơ ih hŏ, kơ lăng kơ mơi yet lê tơlơi čun glaĭ. Kơ tơlơi ană ƀôn sang tơña, ƀôdah ană ƀôn sang ta ƀuah. Anŭn brơi ta thâo mưn. Ră anai hlơi pơtlaih ta pô. Ơi Adai pă ñu dŏ. Leh dơ̆ng tơlơi đaŏ tơm črăn. Anŭn brơi ih pơñen glaĭ anŭn tơlơi mơi pơhiăp anai. Bơni ƀôn sang khăp yơh.